Mi seh a dat mi cyaan tek wid yuh, yuh know. Weh yuh a call mi fah? Weh yuh a call mi fah? Mi deh a work. Mi know di baby need feed, but mi a hustle it. Wah? Weh yuh a come up yah fah? Mi a go hustle it, man. Just cool, man. Mi a work. Mi call yuh back. Yo, mi cyaan bother anything fine a dis a truck yah. Mi just a tell di boss him need a whole new replacement. Cause mi need money, man. Mi cyaan bother di foolishness. Ah, see it yah. See it yah. Dis need a whole new cylinder, yuh know. Mi nah patch nothing. Mi call di boss. Mi nah patch nothing. Yeah, Greg. Yes, boss. Yuh nuh know seh, bwoy, boss, trouble, yuh know, mi need a whole new master cylinder. Master cylinder? Yuh cyaan fix? Yuh cyaan patch? No, boss, dis cyaan patch, dis cyaan patch. Mi a tell yuh dis cyaan patch. Dis need a whole new master cylinder. Because if mi pull dis up, di ribbon in deh buss up, di washer buss up, so mi need a whole new master cylinder. Mi cyaan. Really? Yeah, man, yuh haffi go buy dat. Greg, so weh mi a get dat now? Do, tell mi, weh mi a get dat now? Nuh worry yuhself, boss. Mi have di solution. Yes, man, mi tell yuh. Ship Quicker. Yes, boss. Just go online, buy di master cylinder and send it to di address weh dem sign up pon di website. Dem a go gi yuh address, just send it to di address deh. And dem deliver a mi foot. No time fi dat. Deal wid it fi mi, please and thanks. Matter of fact, mi a send yuh money right now, mi deal wid it. Yuh a go send it? Di truck need fi use. How much time mi a go tell yuh dat? Yuh a go send it? Right now. Yes, man. Alright, boss. Alright, cool. A idiot dat. Him think mi a patch nothing? Mi whole place haffi get replaced. Matter of fact, mi call my woman and tell her fi come. Bossy? Oh, so now, no, sir. No, no.